Liphakanyisiwe Ezulwini. Ezulwini, emhlabeni nangaphantsi komhlaba. Liphakanyisiwe. Liphakanyisiwe Ezulwini. Ezulwini, emhlabeni Nangaphantsi nangaphantsi komhlaba. Igama likaYesu liphakanyisiwe. Liphakanyisiwe Ezulwini. Ezulwini, Yabonisa. emhlabeni Nangaphantsi. Nangaphantsi komhlaba. Igama likaYesu liphakanyisiwe. Liphakanyisiwe Ezulwini. Ezulwini, emhlabeni nangaphantsi komhlaba. Asithandaze. Baba, siyabonga kakhulu, uNkulunkulu wethu ophilayo onamandla onke, ingunaphakade, uyalawula ezulwini, uyalawula emhlabeni, zonke izinto zilawulwa nguwe, ize zakho zonke izinto, amandla angawakho, bobakho ubukhulu, bobakho ubukhosi, bobakho ubuhandiba. Thixo wethu othandekayo, siyabonga Nkosi ekuhlweni nje, uNkulunkulu wethu oyingcwele, uba usibizele etafileni kunye nawe. Siyabonga Nkosi ukuza ebukhoneni bakho, Thixo wethu othandekayo, egameni lenkosi uYesu Kristu. There is nothing that matters than your presence in our lives. Baba wethu onamandla onke, your presence is everything and anything that we need. Baba wethu oyingcwele, apha kobubomi, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, siyabonga ukuhlala ebukhoneni bakho, siyabonga ukwamkeleka ebukhoneni bakho, siyabonga Baba wethu onamandla onke ukukhonza sine access yokuza ebukhoneni bakho. Lithi izwi lakho, Baba wethu onamandla onke, lakrazuka ikhuselo ebelivala indawo engcwele ukuze sonke sizingenele. Siyabonga, Thixo wethu onamandla onke, ukuza phambi kwethrone yobabalo lwakho. uNkulunkulu wethu onamandla, zincane izibongo zethu, siswele amazwi, Thixo wethu onamandla onke, ukubalisa ukulunga nobuhle bakho. Baba wethu othande, uyakhazimula ngobungcwele, ebukhoneni bakho kugcwele inkazimulo, ebukhoneni bakho kugcwele ukukhanya. Thixo wethu onamandla onke, nathi sihlangana nabezulu ukukunikeza udumo. Baba wethu othande, wehlukile, awufani nabanye othixo, akekho uthixo ofana nawe, zange abekho ekuqalekeni, akayikubakho kude kupheliswe amaphakade. You have no match, awunathixo ongafaniswa naye, awunathixo ongalinganiswa naye. From eternity to eternity you will remain God, from time to time you will remain a king of the universe, you are the king of the heavens. Uyinkosi yakho konke, uyinkosi yabo bonke, uphakeme, ithrone yakho. Iphakanyisiwe ngaphezu kwetrone zonke, uphakanyisiwe above kingdoms, above principalities, above powers, above dominions. You are far high above. Nathi xa lisona ilanga, umoya wethu uyafakaza ukuthi uJehova uphakeme kakhulu. Uthi ohlabelelayo, ihashe nenkweli yalo ulisuluphele lwandle. Kuwe izolo, kuwe namhlanje, kuwe kupheliswa iphakade. Asinamahloni ukuhlala kule ntaba, sinyusa indumiso kuwe. Ikufanele, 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 ikufanele. Mpande kaDavide, hlumela likaJese, ngonyama yesizwe sakwaJuda, ndoda ebhodlayo kuqhekeka amadwala, ndoda ebhodlayo kunyakaza umhlaba, ndoda ebhodlayo kuvuka abafileyo. We hail you, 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 Lion of Judah. We hail you, King of Zion. We hail you. Siyakhahlela, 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 siyakhahlela kuwe wedwa, ndoda yabahlolokazi. Siyakhahlela kuwe wedwa, ise wenkedama. Akekho ofana nawe, akekho ongalinganiswa nawe, okhazimula ngobungcwele, owenza isimangaliso. Bayethe, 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 bayethe. Hosana, hosana, hosana! Inamashala baba yakhosa urabashandela kurabasataya ilabasataya. Amadoda amakhulu athula izithaba, azilahla phansi. Izidalwa phambi kwakho zinamaphiko ngathandathu, ngamabini zifihla inyawo, ngamabini zifihla ubuso, ngamabini ziyaphaphazela, zithi ungcwele, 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 ungcwele. Nathi sitsho njalo. You are holy, you are holy, you are holy. Shana mayakorabashika ilabashataya. For 2 minutes, can you give him a worship from the bowels of your spirit? Just for 2 minutes, 2 minutes. Ah, akumxelele for 2 minutes, not with words but with the spirit. Uthi Paul, I will pray with my understanding, but I will pray with my spirit. I will sing with my understanding, but I can sing with my spirit. Can you pray with your spirit? Korabashata labahaya ilabashandeya korabababababasha rapa korabashika ilamamashanda urabakasataya ilabashata. Awunyusa indumiso that invoke his attention. Awunyusa indumiso from your heart. Korabashikarabababayahada elabashataya kosataya rabababababababasha ilabashataya urapakashata kanamashila bahaya. Oh, thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Ah, ina mama rababoshaya. Kurabashia nerebebeboshika. Korabashandea. Urabashikarabahande. Kuna mama rabababashia. Ena makariandelebebosha. Ilamaya koshataya. Ina mama ya korababashika. Rande yalababasha. Kilabashande labakosata. Rakela maya hando. Una mama maya korabashika. Limama korabababashata. Hey! Maya lababoboshata. Thank you, Holy Ghost. You can be seated in the presence of the Lord. Thank you, Holy Spirit. Acts chapter 13 verse 1. Acts chapter 13 verse number 1. Kwakukhona eAntiochia ebandleni lapho abaprofeti nabafundisi oBarnaba noSimeoni othiwa uNigeri noLukiyu waseKurene noManeyi isihlobo sikaHerod inkosi noSaul. Amen. Verse 2. Kwathi besenza umsebenzi wenkosi beswela ukudla, umoya ongcwele wathi kanginikwe uBarnabas lo Saul emsebenzini omkhulu abawuphawuleyo yimi. Amen. Let's find again in English, same scripture. Now, in the church at Antioch, there were prophets and teachers: Barnabas, Simeon called Niger, Lucius of Cyrene, Manaen, who had been brought up with Herod the Tetrarch, and Saul. While they were worshipping the Lord and fasting, While the they Holy worshipped. Spirit said, "Set apart for me Barnabas and Saul for the work to which I have called them." Can you read from King James or New King James? Linda Weti, while they were worshipping from it. Now there were in the church that was at Antioch certain prophets and teachers, as Barnabas and Simeon that was called Niger, and Lucius of Cyrene, and Manaen, which had been brought up with Herod the Tetrarch, and Saul. As they ministered to the Lord and fasted, the Holy Ghost said, "Separate me Barnabas and Saul for the work whereunto I have called them." Separate me Barnabas and Paul. While they were ministering unto the Lord, then the Spirit of the Lord spoke and said, "Separate to me Barnabas and Paul for the work that I have called for." Bawo, siyabulela ngezwi lakho, sikelele, ngcwelise ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. John chapter number 14 verse 17. Ngisho nomoya wolwazi lweqiniso lowo moya izwe lingena kuwufaka enhlizweni yawo ngokuba lingamboni. Izwe lingenako kufaka enhlizweni ngoba lingawuboni, lingamazi. Lingamazi. Kepha nina niyamazi. Kepha nina niyamazi. Ngokuba yena uhlala Ngokuba nani. Yena uhlala nani. Futhi ukini. Futhi ukini. Amen. For the last time, it's Psalms 80 verse number 18. Psalms 80 verse number 18. Bendiyoyika nam le nto yokufunda kakhulu kodwa sendifumane ithipha apha kutata uMvinjelwa. So Nje zincwadi ezininzi amavesi ambalwa. Oh, so ungakhathazeki. Amen. Yes, funda verse 18. So will not we go back from thee. Quicken us, and we will call upon thy name. So that we will not go back from you. Quicken us, so that we will call upon your name. So ufikile sis, ungasifundela nama sowufikile. Ngakho kasiyikubuyela emva. Ngakho kasiyi kubuyela emuva. Into engasinceda uba singabi sabuyela emuva. Sisuka kuwe. Sigcine sisaphila. Siyakulidumisa igama lakho. Amen. Yes, isiZulu uyabona bafunda again in English. In English. So will not we go back from thee. That's King James. Yes. Yes, that. So will not we go back from thee. So we will not go back from you. So we will not go back from thee. Yes. Quicken us. Quicken us. And we will call upon thy name. And we will call upon thy name. Quicken us so that we can call upon your name. That means even calling the name of Jesus requires a quickening. Because mawulibiza ungekho kwi-state sokuba quickened, ungekho renewed, ungekho refreshed, ungekho revived, ungekho awakened, ungekho aligned, it can be in vain. As powerful as it is, igama lika Jesu, but mawulibiza lo olibizayo engekho quickened. So ngithethile izolo kancane ngeligama lithi quickening. Quickening, it's more of a renewal. Amen. It's the same thing le ethethwa kwi Acts chapter number 3 verse number 19, ethi repent so that times of refreshing will come, times of renewal will come, times of revival will come. Amen. So when we are revived, siyakwazi ukuba silibize kahle igama lika Yesu. Amen. Igama lenkosi silibiza kakuhle effectively, libe nama results. So uthi apha umbhali, quicken us so we will call upon your name, because calling upon the name comes with salvation, but it depends. Sometimes ungalibiza, you can call upon the name but ingazi i-salvation. That means kungabikho shift, kungabikho help when you call upon the name. Then it depends uba ngeli xesha you are calling upon the name, where are you spiritually? Where are you spiritual? Because there are a lot of things ezibhalwe apha eBhayibhileni esizenzayo, but sizenza traditionally and religiously, kuze kube ngathi ke ngoku uThixo akasekho kwelethu ixesha. But fumanisa ukuthi ke ngoku iproblem is that sizenza singekho aligned, singekho equipped, I mean singekho awakened, singekho quickened. Leli gama livela kuZenzo chapter number 8 verse number 11. IBhayibhile ubumoya kaNkuluNkulu owavusa uJesu kwathuneni ehlala kini. I said it yesterday ukuthi sidla ngokuyibiza le verse when we are boosting up our faith xa kuthandazelwa abantu abagulayo enyameni. But that quickening akathethi ngokuphilisa, ngokuphila kwezifo, but uthetha ngokuba inyama yakho will align to the dealings of the spirit. Utsho uhambe ngomoya. If the spirit that raised Christ from the dead dwells in you, he will quicken your mortal bodies, so that your mortal bodies will not subscribe to the natural laws. Your mortal body will subscribe to the supernatural laws, to the spiritual laws. When you are quickened, awusazuqhutshwa yinyama yakho, awusazuqhutshwa yingqondo yakho, but you will move by the spirit. Uzawukhokhelwa ngumoya. You will be quickened by the spirit. Amen. So ke apho sifunde khona izolo, funa uba mfutshane, sikhawuleze siyeke. Ithi ke iBhayibhile, uPeter uyashumayela, uthi phendukani, repent and turn to the Lord, zicinywe izono zenu. And then ku verse 16 yatsho ukuthi they were ignorant. In ignorance bambamba uYesu, bambulala. And then ithi iBhayibhile lento uThixo wayiyeka ukuze kuzalisekise izibhalo. And then ku verse 19 uthi, now repent, turn to the Lord, so that izono zenu zicinywe, and then amaxesha okuphunyuzwa, itsho yesiXhosa, times of refreshing will come, coming from the face of the Lord. So that means i-refreshing, i-quickening, i-alignment, i-revival, i-awakening, it's something that comes and it can only be found from the face of the Lord. Ngamanye amazwi, imvuselelo, it's not something that is coming from a preacher. It's not something that coming from a human being, but refreshing, times of refreshing, times of renewal, it's something that we find from the face of the Lord. So ukuze ke uthole i-refreshing, uthole i-renewal, you must find a way yokufika ebusweni benkosi, ufike ebusweni benkosi. Hallelujah. So apha sifunda khona kwi-Acts, i-Acts chapter 13, libandla lakwa-Antioch. Ibandla lakwa-Antioch, it's one of the churches kwi-New Testament that are the portrait of the spirit filled church. Not just spirit filled, but also a spirit led church, because ibandla ukuze libe effective, it must be spirit filled, it must be spirit led. So apha sifunda khona apha kwiZenzo chapter 13, iBhayibhile ithi ebandleni lakwa-Antioch kwakukhona abaprofeti thizeni nabefundisi thizeni, babekhonza bebusa enkosini. Kwathi besathandaza, kwaze kwakhuluma uMoya oyiNgcwele, wathi makukhutshwe uBarnabas noPaul beye emsebenzini inkosi ebabizele wona. But what I want to highlight ukuthi this is an example, this is a pattern of ibandla esilinikweyo kwi-New Testament. It's one of the patterns esilinikwe kwi-New Testament to follow, because lamabandla ngamabandla ayekhonza ngomoya, starting from Acts chapter number 2, xa kwakufika uMoya oyiNgcwele for the first time, as it was promised by Jesus Christ. Amen. Ithi iBhayibhile wathi kubo, "I will send to you a promise of the Father. I will give to you the promise of the Father. Nina hlalani eJerusalema, hlalani eJerusalema until you are endued, until nide niwathole lamandla." And then ma behlala eJerusalema insuku abazihlalayo, since uJesu ascended to heaven, bahlala ezinsuku abazihlalayo, but the time babehleli, into ababebhizi ngayo, babebhizi ngomthandazo. Amen. Number 2, babebhizi ngesifundiso abasifunde kuYesu Kristu, because uJesu before ahambe kunento waba indoctrinate yona, waba indoctrinate and waba indoctrinate with the teachings of the Bibles ngezi from after kuhle uMoya oyiNgcwele. And then baqala ba-operate, baqala bashumayela kwisermon yokuqala kaPetros, kwasindiswa 3000, and then kwabe sokuqala ibandla eJerusalema. Then xa ufunda uverse 42, uthi uverse 42, "They continued steadfastly in the apostles' doctrine." Ngesikhathi behleli e-upper room belinde ukufika kukaMoya oyiNgcwele, before afike uMoya oyiNgcwele, babebizwa ngoba zii-disciples, abafundi, because uHoly Spirit akehli, akasebenzi kahle apho kungekho i-discipleship. So a stage, a platform for the Holy Spirit to land, and not just to land, and to operate, to manifest, to work, asebenze phakathi kwethu, there should be a discipleship. I am telling you, there will never be a revival kwi-local church that is not discipled, because uMoya oyiNgcwele have got no business nabantu abangamalungu ase-Assemblies of God but bengengabo abafundi bakaKristu. UMoya oyiNgcwele uthunywe kubafundi bakaKristu. Even the apostles of the Lamb themselves, before babizwe ngoba ngabapostile, as baba behlele upper room, babehleli as i-disciples. So uJesu, before ahambe kwi-3 years yakhe, wayimaximize, waba-indoctrinate, wabafaka isifundiso seBhayibhile, amen. Lesi ke apha ku-Acts chapter 2 verse number 42 sokuthiwa sisifundiso sabapostile, the doctrines of the apostle. Kahle kahle, originally is the doctrine of Jesus Christ, but wayishiya kubapostile, bayibamba abapostile, bayimaximize, and then it was called the doctrine of the apostles, sisifundiso sabapostile. It is the teachings of the Bible, sisifundiso sezwi. So ke ibandla laseJerusalem, the first thing abayenzayo, bayiprioritize, bayimaximize, it is the teachings of the Bible, because they understood ukuthi even for the promise of the Holy Spirit, for them to partake, ukuze basithole isethembiso sikaMoya, into eyabancedayo kukulinda phezu kwezifundiso, phezu kwesifundiso sezwi. And as they waited upon the discipleship, upon the doctrine of the Bible, upon the teachings of Jesus Christ, not just waiting upon the teachings, but praying, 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 umthandazo that is guided by what they are waiting for. Because akunceda ukuthandaza but uthandaza amiss. Akunceda ukuthandaza but uthandaza wrong. Sometimes akhona ama-local church aye aze afaste nokudla, azila ukudla, but fumanise kwa bazila ukudla but abawubambanga umxholo, they are not aligned. It is to be cruel to yourself and to your health ukufasta kakhulu yet unga, in fact, not just ukufasta, zonke spiritual exercises, zonke spiritual activities, you undergo spiritual activity with a carnal mind, ngeke ufumane the spiritual. You need to be transformed, you need to be aligned, and then u-engage, uqalise ke ngokungena emthandazweni so that umthandazo wakho uzoba guided. So ke ithi iBhayibhile apha ku42, "They continued steadfastly." Sithi isiXhosa babezingisa. Ukuzingisa kukuyenza into even noba kuvela izinto ezibonakala ngathi zimnandi ukudlula lento kuyi original mandate, but ungathatheki izinto ezingathi zimnandi, you stick on the mandate. So ibandla laseJerusalem, what they did, they taught the Bible noba kuza ntoni, noba kune fashion evelayo. Okukhonzwa ngayo emhlabeni. They didn't succumb to the fashion, they didn't succumb to the vibe and styles ezexesha. Kukhona into okuthiwa zezexesha. They don't come to last and they don't come with results. Ziza nje, ziza nje. Usathane usebenzisa zona to shift us from the original purpose, from the original mandate, ngoba imandate ababayinikiwe kwakuthiwe benze abafundi. Nabo mabephuma e-upper room after sebesithola isethembiso, behlangene noMoya Ingcwele, they stick kule nto ababeyixelela uba mabenze abafundi, not uba benze i-denomination, no, not uba benze something else of this world. Babethunywa uba benze abafundi. Why? Because the Holy Spirit, njengoba ehlile emhlabeni, wehlele abantu okuthiwa ngabafundi bakaJesu. Ukuze ukwazi ke ngokuba ube yi-host of the Holy Spirit, uhoste uMoya Oyingcwele, and uMoya Oyingcwele asebenze kuwe, and uMoya Oyingcwele asebenze ngawe, you must first have been a disciple, ngoba uMoya Oyingcwele ngowabafundi bakaJesu, akasingwawa mazembula. Umoya Oyingcwele is not obliged to confirm i-traditions ne-systems zase-Assemblies of God, but uMoya Oyingcwele is sent to confirm the word of God. So uMoya Oyingcwele akakhangeli bantu abagifted, akakhangeli bashumayeli, but ukhangela abantu abalinde behleli phezu kwesifundiso selizwi likaThixo. That is why abapostile, ithi iBhayibhile, they continued steadfastly. That means into eyayiqhubeka, into eyayiqhubeka. The problem about ukhonza kwethu, asinaso istamina sokuhlala ezifundisweni. Siyabhoreka lilizwi likaThixo, siyadisturbeka very easy. As a result, we are very busy, but xa sowu-assesse ebubhizini bethu, ilizwi likaThixo, it's only 5% uba likhona. Isikhathi esininzi senza iinto zethu, isikhathi esininzi sokhe i-organization yethu at the expense of ukwakha abafundi. I-revival ngeyabafundi, because everything ezokwenzeka during the course of the revival, it must be shaped, it must be guided by the scriptures. If we go for the revival never singenayo i-discipleship, sizawuthakatha egameni likaMoya Ingcwele, sizawukwenza izinto ezihlazisayo, sithi ngu-Holy Spirit. Even for the revival uba ispread from e-upper room kwi-Acts chapter 2, there were high possibilities uba i-abortwe, because they tried to abort the revival, bathi badakiwe, bathi badakiwe. Kanti praise be to God, kune-elder apha phakathi kwabo okuthiwa nguPetros, indoda ezaziyo izibhalo, yabacacisela yathi, "No, abadakwanga aba. Let us go back to the Bible, ngoba everything eyenzekalayo in the name of the revival, we must be able to trace it from the Bible." Wema uPetros wathi, "No, this is that was prophesied. Le nto eyenzeka apha, it is that." So everything esiyenzayo nesibhizi ngayo, we must be able ukuyikhupha phezwini, sithi lesiyenzayo, this is that, lesiyenzayo namhlanje, this is that. We have a lot of things esizenzayo, siyaqhubeka siyazenza, kudala sizenza for decades, kodwa zikho apha. Ngithe ekukhonzeni kwethu kukhona into ezininzi esizenzayo and we continue siyazenza, noba uThixo angasikhuza kangaphi, we don't care, siqhubeka neento zethu, and it's painful, azikho apha. So wema uPetros. Ngaba kwathiwa umuntu ogcwaliswe nguMoya, ngaba kwathiwa udakiwe? Ngeba sikho apha. Ngaba. Ngoba zange izalwe i-dispensation of the Holy Spirit. They were trying. It was the Spirit. Yayingengobantu baseJerusalem. It was the Spirit that was assigned, because every time uThixo esenza into, every time kuba khona imove entsha, uba khona ispirit uThixo uSathana azibeka ngaphambili to try to fight le move entsha. So noThixo uba strategic. Whenever kuzoba khona imove entsha, uThixo kuba khona istrategy asibeka ahead so that azolwa nantoni na engavela izame to stop the plan of God. Amen. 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 So ithi iBhayibhile wema uPetros wathi, "No, abadakwanga." Yabona, sometimes uMoya oNgcwele, xa singalazi ilizwi likaThixo, the things uMoya oNgcwele azenzayo, if we are not full of, if asizi-understand izibhalo, sibathulise, sibalimaze, siba misunderstande. Yabona, imove kaThixo ebantwini abangazaziyo izibhalo, it will never thrive, ngeke, because imove kaThixo igadwa ngelizwi likaThixo. That's why kuthiwa even naxa ku-operate izipho, noba kukhona oprofethayo, xa beprofetha abanye mabajaje, bajaja ngokwezwi. So everything siyiweya ngokwezwi. So if asilazi ilizwi, there are chances uba khona into esizozimisa sithi ayizonto zikaThixo, kube kungezikaThixo, qha asizibonanga, we did not discover from the Bible, sangazidiscoverishi from the Bible. Amen, hallelujah, hallelujah. So ke ithi iBhayibhile wema uPeter wathi, "No, aba bantu abanxilanga aba. Lento yilento eyaprofetwayo, yaprofeta nguJoel." Waquota nescripture, wathi nguJoel chapter 2 verse 28, "This was prophesied that in the last days I will pour out my spirit upon the sons and daughters. I will pour out my spirit upon every flesh, and sons and daughters will prophesy." Amen. Uthi onyana nentombi zenu bazawuqalisa baprofete, because ngokwebandla of the last days, spirit filled church, a spirit filled church, eyona nto ilula necommon eyenzakalayo, it is to prophesy. In the church of the last days, the most common thing yiprophecy, uprofet. Noba aningobaprofeti, but you can be prophetic, because le nto ethi, "In the last days I will pour out my spirit upon all flesh, sons and daughters will prophesy," ithetha ukuthi by virtue oba kwi-last days, by virtue oba yipart yebandla kwezi ntsuku, you will automatically be prophetic as long you are blood washed by the blood of Jesus, you are filled with the Spirit. You have no excuse uba ungabikho prophetic. So ke uthi, "In the last days I will pour out my spirit upon the sons and daughters, and then they will prophesy." Ithi ke ngoku iBhayibhile uPeter wema wathi, "No, le nto eniyibonayo yaprofetwa nguJoel in the Old Testament." And then baqhubeka, ya prevaila imove. Otherwise laa nto it could have been a blasphemy, it could have been something that undermines ibandla elisanda ukuzalwa nguMoya. But uPeter waliprotect ibandla, because uPeter understood the scriptures, wayezazi eziqiqa izibhalo. Kwi-apostolic culture, into ebezivamisile ukwenzeka kwi-community of believers in the early church, ibizwa ngoba I call it an apostolic culture, zii-customs ababe-operata ngazo bengabapostile, bezifunde kuJesu. Benikwa nguMoya Oyingcwele. Ya, into yokuqala babeyijonga abapostile, babejonga uba nimtholile na uMoya Oyingcwele. Number 2, into ababeyijonga abapostile, babejonga ilizwi likaThixo. Number 3, into ababeyijonga, I think I should have mentioned it first, babejonga uba are you born again? So that was their order of priority. Number 1, are you born again? After you are born again, they submit you to the scriptures. Bakufaka kwisifundiso selizwi likaThixo, the doctrine of the apostle, which was the doctrine of Jesus Christ. Wayishiya kubapostile, yabizwa ngoba sisifundiso sabapostile. Number 3, babejonga uba umtholile na uHoly Spirit, and babenga-compromise when it comes to the Holy Spirit. Umuntu ongekamtholi uHoly Spirit, in the early church it was illegal to operate, it was illegal to be active enkonzweni ungekamtholi uHoly Spirit. So ngokwe-culture yabo, if the church it is to be an apostolic church, ngoba ngokwe-season the church kumele ube apostolic, kumele, because the Spirit of God, uMoya Oyingcwele, uphethe two things, uphethe the apostolic and uphethe the prophetic. Where there is the Holy Spirit, kuvamisile uba abantu noba bengengabo abapostile, but ukusebenza kwabo kutracewe from what the apostles will do, noba bengengabo abaprofeti, but uku-operate kwabo kube sengathi babe bangabaprofeti, because the season, the dispensation is apostolic and prophetic in nature. Siyavana bathandekayo? The season is apostolic and prophetic in nature. So ke abapostile, i-culture yabo babejonga imibhalo. Yeah, they did not compromise the discipleship, the doctrine of the Bible. That's why ke ku 42 iBhayibheli isithi they continued steadfastly. Kukhona lapho singeke sifike khona until we continue steadfastly esifundisweni sezwi. Asiyekwa isifundiso sezwi. Kunoba unqamule ukhathe isifundiso sezwi, you can even lose. Kungcono umisishe ikota kunokumisisha isifundiso sezwi, right? Kungcono umisishe meeting kunoba umisishe isifundiso sezwi, ngoba uMoya Oyingcwele uhamba nabantu who are discipled, effectively discipled. Without an effective discipleship, there can never be a move of revival. It can never be sustainable. Imvuselelo without a discipleship, without a discipleship. So those are the things ababezi-prioritize abapostile. Babejonga uba usindisiwe na. Are you born again? Are you born again? After you are born again, you must submit yourself phantsi kwesifundiso sezwi. After that, bajonga uba umtholile na uHoly Spirit, because kukhona abantu esikhonza nabo bahambe bahlale phakathi kwethu, bade bajwayele ukuhlala nathi nokwenza njengathi, but bengasindiswanga. Kunabantu abafika enkonzweni bekhaphe izihlobo zabo, kunabantu abafika enkonzweni bezomonitorisha amakhosikazi abo, bahlale back for 5 years. After 5 years basondele bahlale in the middle. After 10 years bathathe beze ngaphambili. In all that period sebeyayazi inkonzo. Makufika i-teaching team after 10 years bavotelwe bafake, kanti lo muntu zange, we don't remember uba wamamukela nini uJesu. Because you don't just join the church. You must be born again. Kumele ube kanti umamkela uJesu, ya waxolelwa izono zakho. Number 2, kumele ube kanti you have went through the Bible teaching, i-discipleship. And then number 3, kumele ube kanti uhlangene no Holy Spirit. When it comes to the Holy Spirit, bese ngithandaza up. When it comes to the Holy Spirit, babe strict abapostile. They were so strict, yeah, ekuthini babe specialize. In fact, bona babe, the evangelist would go out and evangelize. Into ababayilindile abapostile, balinde ukuthi aba bantu bavangelwayo sebemtholile na uHoly Spirit. Unless bafumana uHoly Spirit, abapostile will never allow them to come to Jerusalem, ngoba umuntu ongenayo uMoya Ingcwele angafika azilethe ingxaki eJerusalem if akakamtholi. Wayephuma uPhilip, I don't know, let's say maybe uPhilip wayemisa amantente. Wayephuma uPhilip, ahamba ententeni, ahlale ententeni, ashumayele ententeni, baphenduka abantu ententeni, ahlale nabo. After some time afonele eJerusalem, athi naba abantu bagcwele intente, come and see. Sebeyayazi abapostile ukuthi bona umsebenzi wabo kukubakhulekela. In fact, by the time imvuselelo iqhubeka, bona bakhulekela ukuthi mabathole isipho, ngoba nathi kunento esayithola ekhaya bomakhe e-upper room, kunento esayithola yiyo that was mandated to keep us in this wicked world. The Holy Spirit uyogcina amakholwa. Amakholwa akagcinwa icawe, amakholwa akagcinwa zi-activities. When you want believers to remain on fire and to be on power for the gospel of Jesus Christ, ziyeke i-activities. Ndiyabona zingenile nalapha enkonzweni abantu, they are doing activities. Ibandla ligcinwa ngomoya, ya azawuphela ama-activities. Oh, woe unto the local churches ezimiswe ngama-activity. Akekho wrong ama-activity, but that should be not your backbone. Into emise umsebenzi, into emise le local church limiswe ngama-activity. This Friday baye elwandle, kusasa baye esimena, next week bane-pyjama night, njalo njalo, next week they go out. You keep them. Ibandla akuwona ama-scout. Do you know i-scout? I-scout, they go to news, kusasa bayohika, kusasa bayoswima, kusasa they explore. Ibandla ligcinwa ngomoya, ligcinwa ngomoya. Uzophoxeka xa ugcina nge-activities, uzophoxeka. Ya, le nkonzo le sivile embalini uba yaqalwa ngabantu abangafundanga. Le nkonzo le yake yama imiswa ngabantu abangenemali, but babehlangene nesilo sasezulwini, babehlangene no-Holy Spirit. UHoly Spirit made them to be relevant. As uneducated they are, as untrained they are, they had no theology, they were not exposed to YouTube, they knew no Facebook, babexhomelekeke solemnly, they depended upon the Holy Spirit. You can live and survive depending on the Holy Spirit. Ah, yahlupheka uma ingcwele uyibeka lento sekephumile uOzayo, because uOzayo is an example yomuntu ophila ngomoya. Le ndoda ayikwazi ubhala, le ndoda ayikwazi ufunda, le ndoda ayisazi isilungu, le ndoda yazalwa inyawo zijonge emva. At teen age yayivuza izincwe le ndoda, ingakwazi uthetha. Yahlabelela kwi-teachers prayer, wayekhona utata uMvinjela. I-deliverance ne-breakthrough yakhe yaqala apho xa bebalisa back late in 2000s. From there warekhoda uOzayo, from there the rest was history. Nanamhlanje akakayi esikolweni. Uozayo usurvive ngoHoly Spirit. Noba ungashumayela ngeEnglish, akayizwi English, then umnike i-altar call, he will be relevant. Noba ungashumayela ngeEnglish and then uthi ozayo, "Give us a song," he will sing a song that connects to the message, because the guy lives by the Spirit. The guy ayinayo any advantage. He is an example of being led by the Spirit. Akanayo any advantage. Makefuna uya kwi-ATM, kumele aphelekezelwe ngoba he cannot use the little that he knew. Okuncane akwaziyo ngoku uku-operate i-cellphone ne-laptop, ukufunda now into yayizolo. But the guy only depends on the Holy Spirit. He can take a flight to Joburg. Njengamanje uye airport, uhamba yedwa, akazazi i-dealings nee-protocols. Uzawuncedwa nguMoya Ingcwele, nguMoya Ingcwele omxelelayo uba ubhodisha kugate number bani. UFlySafair mayingena i-SMS, akakwazi uyifunda uoza, but uye airport ngoku. After 2 hours uzawufowuna athi, "NdiseJoburg." The guy ixhomekeke kuHoly Spirit. That is the gospel. Oh. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, hallelujah. Inkosi isibizele ekuphendukeni. Siwadele wonke amathemba esinawo. Siphenduke sibuyele ekumethembeni umoya ongcwele. Makhona abaphendukayo, I see the Lord standing above us. Just come and kneel down. You are repenting. Awuzile nje ukuzothi ufuna ukugcwalisa, sewugcwalisiwe. But you want to repent. Lord, we repent. Lord, we repent. Ana Mariara, Imana Yeshe, Shima Kapa Hashe, Jesu Kumahai, Teberi Andarakashu. Uma sekugcwele phambili, guqa lapho uhlezi khona. Siphenduke ngenhliziyo yethu yonke. Amanini kabayi, inimarikai, ilimirindoli handai, mirikumari hariai, ilimari kumehai, inamurikishei. Inamara kapaine yana. Elimarari kapashetebe. Dimara kape andela masai. Nimisheta pai. Nkosi sikolele. Sithethelele Baba. Awu Baba sithethelele. Xolela ukungakholwa kwethu. Siyaxolisa. Siyaxolisa. Siyaxolisa Baba. Asikwethembanga. Ube kanti ukhulumile washo. Wathi umoya weqiniso uyakusiholela kulo lonke iqiniso. Uyakusibikela nokuzayo. Uyothatha kokwakho asinikeze khona. Asikukholwanga ukusho kwakho. Siyaxolisa. Hawu Baba siyaxolisa. Do not chase us away from your presence. Do not take away your Holy Spirit from us. Lord, we are coming back. Ikhoboza inhliziyo yethu. Yehlula ingqondo yethu. Asikwazi ukubuye sifane emva kokukhuluma nathi kanje. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Siyanqaba ukufana. Siguqule moya. Siguqule moya oyingcwele. Siguqule moya kaThixo. Sifanise noKristu. Njengoba njalo nathi sibe njengaye. Hawu. Hawu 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 hawu. Eh. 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 Funa marakashe. Pour yourself on us. Pour yourself on us, Spirit of God. We avail ourselves. Zithulule phezu kwethu. Ah, uzithulule phezu kwethu. Zithulule phezu kwethu. Thulula uqobo lwakho kithi. Sigcwalise. Gwala kithi. Moya oyingcwele. Gwala kithi. Gwala kithi. Gwala kithi. Gwala kithi. Gwala kithi. Sifuna ukuphila ngokwakho. We resign namhlanje ekuziphiliseni ngokwethu. We resign ekuphileni ngamandla ethu. Sifuna ukuphila ngawe. Sifuna ukuphiliswa nguwe. Sigcwalise moya kaThixo. Fill us up. Fill us up. Kanameshe. Kelamandoroshetaba. Omandare yandala masai. Anurunele mwene. Anereshe. Imashai. Shimonera. Rikapashetabusi. Niminilandia nilemosha. Eyariambela. Siminarakeshedabai. Shunaranamasa. Shunemese. Oh, God. Lobandla elaqa lalabusiswa silifuzele lobandla. Siyobusiswa silifuzele loba elaqa labusiswa silifuzele loba Bantwana bakho vuso Ngicela silalele bathandekayo. Do not quench what the Spirit is doing, but let us listen to him. Ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu. Ngicela sivule incwadi kaJoel chapter 2 verse 16 umugqa wokuqala no verse 17. Cela sifunde lapho. Kuthi lapha buthani abantu ningcwelise ibandla. Buthani abantu ningcwelise ibandla. Verse 17 abapristi izikhonzi zikaJehova mabakhale phakathi kompheme nealtare bathi hawukela abantu bakho Jehova. Bangcwele le ndaba ingihluphile kakhulu kulezi insuku. Ngike ngashare nangayo lapha ya kuma Gap Standards, ingihlupha ngendlela emangalisayo. Ukuthi lithi izwi lenkosi akungcweliswe, ngihlushwa nje le ndaba ukuthi ngcwelisani ibandla, bese kuthi abapristi izikhonzi zikaJehova mabakhale phakathi kompheme nealtare. Lento ebeyenzeka la, it was the demonstration uthi uma ongcwele ngihleli lapha phansi uyayivusa lento, uthi ileyo ke i-demonstration esiyibona iy'nceku zenkosi kade kwenzeka la. Asikaze sikubona, kujwayelekile, kodwa ukukhala elesingisi lithi the priest must weep and wail. Ukukhala kwabapristi kwey'nceku zikaNkuluNkulu, ibandla lilandela okwenziwa izinceku. Njengamanje uNkulunkulu ubengcwelisa ibandla, singazelele sonke sawa ngamadolo ngoba sibona izinceku zikaNkulunkulu zidemonstrate ukuthi akulona ihlazo ukubanjwa uNkulunkulu akwenze lokho athanda ukukwenza khona. Ibandla limile ngoba siyaziminda nomunye noma uNkulunkulu esefikile kuye unokuphakama, phakamela umoya ongcwele. Haleluya, haleluya, haleluya! Kube ngathi umoya ongcwele akasebenzi, kanti abantu bazibambile, bazimindile. Wathi uNkulunkulu, "I'm going to demonstrate ngezinceku zami ukuthi uma sengifikile akekho nelungelo lokuziminda." Haleluya! And kwenzeka exactly ukuthi masezikhalile zazijikijela umoya ongcwele, bajikijela sonke ibandla lonke lawa phansi, ibandla lonke langcweliswa. Akekho ozophuma engangcweliswanga ngoba sonke siyesawa sakhala, sakhala kuNkulunkulu ukuthi Jesu sihawukele, singcwelise, ngoba uqale ngey'nceku zakhe, izinceku ezibizwe nguNkulunkulu ngokwecebo lakhe azinakukwazi ukungayenzi into umoya ongcwele ayishoyo. Sibabonile siba asiyazi into ebiyenzeka, kodwa uNkulunkulu ubeqonda ukungcwelisa the whole congregation ngale demonstration eyenzakeleni. Izwi lenkosi lisho kanjalo. Awungifundele lifa lapha kuverse 16 uline wokuqala no verse 17 uline wokuqala. Gather the people, sanctify the congregation, assemble the elders, gather the children, and those that suck the breast. Let the bridegroom go forth of his chamber, and the bride out of her closet. Let the priests, the ministers of the Lord, weep between the porch and the altar, and let them say, "Spare thy people, O Lord, and give not thy heritage." Amen, bengifuna lapho, let the priest of God weep and wail for the people. Siyabonga kakhulu ma ukuthi uyenze lento eyenziwa uPeter athi, "This is that." So akekho umuntu ozohamba econfused ukuthi umoya ongcwele ubenzani. Before the servant of God was about to finish, angivamisile ukukubona lokho engikubonile, but I saw the Lord Jesus standing and he was looking down on earth. Namanje njengoba ngisakhuluma usamile. Kunabantu lapha endlini akangitsheli ukuthi bangaki bane, how do. Because abanye abakazi ukuthi it's a ministry upon their life, kodwa bakuzwa njenge burden of winning souls in numbers, great harvest. Abanye basakwazi nokulala ebusuku, bazibona beshumayela to multitudes of people. But abazi, abanye abazi, omunye ucabanga ukuthi fanele aqale athole imali ukuze aqashe istadium noma abe netende elikhulu, athole isystem, akazi uzokwenza njani. No, that burden is the ministry of the Lord. Uthi ke asenzeni Acts chapter 13. Let us as a church release those people. Now, uthumele lokho. Into ke kulungile sibayeke laba balapha ngaphambili. Kodwa bakhona lapho uMoya oNgcwele abaphawulayo namhlanje ukuthi ufuna sibadedele. Cela sibayeke abathandazikayo, ngeke size siba understand. They will not depend kuma system yethu e soul winning. Bazomove nge revelation uMoya oNgcwele azobanikeza. Bothi belele ababonisa ukuthi kusasa kufuna bavuke benze kanjani. Bakhona lapha endlini, ngicela labo bantu. Go. Senza iBhayibheli kwakusebandleni eAntioch kunabaprofeti nabothisha. And the Spirit spoke. Mhlawumbe ukuze kungaconfuseki, ngizocela abazalwane nina nizela lokho nisondele ngapha, mhlambe ngala ngimi ngakhona, ngoba we're going to ask the servants of God to lay hands on you. Cela nje nize ngapha, mhlambe singahlehlisa izihlalo beyihleza befundisi bathandekayo. The Holy Spirit has, God has ordained you. You are an ordained minister for great harvest. But thina senza njengoba ibandla lase-Antioch lenza. Eseshilo ukuthi ngikhululeni uBarnabas benoSawuli. Lithi iBhayibheli ibandla lase-Antioch lababiza, lababeka izandla, labathanda. We are doing that. Obuzayo ukuthi othwala noZulu bebenzani eShowe, bebenza uActs chapter number 13. Owenzeka iconference yaseJerusalem ingazi. Ngizocela nibabeke izandla, mthandekayo. Namashe Rabrusha kashenara kota papata salakas. Singacela ibandla lime ngezinyawo lithandaze silently. This is big what Jesus is doing. We can't be spectators, bangcwele. We can't. Kayithela mana bosh.